Vere dignum et iustum est tecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Qui cum apostolis suis in novissima coena conviciens salutiferam crucis memoriam prosecuturus in saecula, agnum sine macula se tibi obtulit, perfecte laudis munus accentum. Quo venerabili mysterio fideles tuos alendo sanctificas, ut humanum genus, quod continet unus orbis, una fides illuminet, caritas una coniungat. Ad mensam igitur accedimus tam mirabili sacramenti, ut gratiae tuae suavitate perfusi, ad caelestis formae imaginem transeamus. Propter quod caelestia tibi atque terrestria canticum novum concinunt adorando, et nos cum omni exercitu angelorum proclamamus sine fine dicentes: